राधे मागी नुपा इबोलदा याम वरौन हाइरे करिनो मोइ पाबुंगना तौरिबा थबकसे नचा असिबु ओक्ट्रबा फत्रबा इमुंग असिदा थाजगे खल्लिबा इबोल सुखुमे ममा नंग अमुक्ता वाखन फातागो थबक तौबा युम फजबा लेबा खक्तना इचा तंपा लैबदा नुंगाइगनी हाइबा लैते युम मल्लबसु थबक तौद्रबसु नचाबु नुक्सिबिबा होनबा कल्लबा नुपा असिना ख्वाइदगी अथोइबनी मंगोंदा लैरबा मतमददा इचा तंपागी पुंसिना नुंगाइगनी येंगो अखोइना कयारक थबक तौबा सेंजाउ पाइरबा कयागा लोंगना बसिल अदुबु ओइद्रे पुमनमक कायरे मसिदसु नंगना मुक कायहले इचा तंपागी थमोइदा करी खलमगनी मंगोंदा इकाइबा कयाम फावरंगनी लैरिबा इमुंगी मियोसिंग अदुसु सावरदुना मई मई मागी मागी कादा चंगदुना लैखि राधेसु मांगोंदा कपतुना लैरि तंफा मागी कादा चंगक्तुना मिलुदा पिरांग चिंथदुना कपतुना लेली मतमना कनाबु सुंगाइबिदे मतम खर हौग्रे तंफादी मागी वाखंदा लोहोंग ले खंजदुना लाइबक्ता चंदल फी अदुमक इंदुना लैरि मागी मतौना ममा राधे साउनिंगबा अमदि वाखन कया मखल नोंमगी नुमित अमदि कोरौगी अहन खरा तंफा खोइदा लामी राधे मखोइ बुबुदा याम साउरी इबोहल मागी कादेगी थोकले कोरौगी मखुरा अमा यावरे महाक नाइरे इबुंगो इबोहल तोंबीगी ओइद्रबा सोइखिबा वाइ कया अमना इमुंग अनिसे नपाक तानाहले अदुबु मियोइबा हाइबसे सोइदबा ngamba nate masina tongana thamkhraga korau amadi tamphagi mari sibu talan bidanaba haijaba lakjari bani korau gi mataudo aigho yengba ngamdre karigumba masina phatanungda thoktringai imau tamphabu pujakhrage hata mukti rade yam saunai खुरा वायाम नरक्ट्रिंगै मफम असिदगी लेंबिख्रो अहन अदुना मुक हाइरे इबेमा यारगदी इबोल कुमै हंदक्ति खुरा आई नुपी अंगांगसिंबु वारकचबा ngamdre यारगदी चटफिख्रो अहन सिंग अदु उपाय लेतना युमदा हले अदुबु मखोई कोरौगी मतौ अदुदी येंबा ngamlamde ममितगी मपी फाव ताखिबा खंगदे कोरौ अहिंगी मतम यौरक्लबदा कोरौ मांगोंदा फमदुना मेंगलबा थाजगी मंगाल येंगदुना असुमना मचिंदा इसै nganglai Ngasigi menglaba abalgi alse ifamdadi maisa langlare kallude nongmata asumna apthokiri ifamdagi nungsi momon nok lambe ngasidi oiramle Taklot pubi Lairaba
ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯔꯣꯏꯂꯕꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯐꯝꯗ Korau magi wakhanda amuk khalai liri sitliba malangba nangna humduna pubikro magi nuksibase ifamdagi lapna tamna juraklo akan manong nangsu samthokpikro mutpa ngamdraba magi nuksibase hemit nangsu tangkro magi nungsi saktambu udanaba wakan nangsu choikro magi wakan khandanaba he nungsiba nangdi ifamdadi huni he nungsiba nangdi ifamdadi huni hu Korau magi maithong adu pirangtana pumcho chotlame amuksu upai leitraba kairaba thamoiduna taibung mapugi mapamda wakale taibung bu sembiriba mapuna koisu aigi itaubu uraga thamoi pena no uko lairba mapokta poklubana iranda oyuraba punsisina nangbu mapoksimagi nungsiduna lehuragani masimadi nahakna ngakpiyuko nakenda khakta oiduna talaaba aigi mapoksidi nangi nungsibana ining hulanbiki ngasidi maru kangna mangkre umnamak kaikre he nungsiba nangdi huni ifamda he nungsiba nangdi huni ifamda Korau thamoi pena ahingdu makapjari mama tombi machagi matauda thamoi yamna kairam yengba ngamlamde Korau ahingduma milu pirangkangduna lenki Korau miyam mamangda ikaiba madi thamoi chokpa henkibana yumdagi mapan thoklamde mahakna asum leibana yumgi mi paisa thoktabana chengwalaga chanabagi sel leiramde machanupi thoibisu school kaba ngamlamde Korau thamoi yamna soklabasu yumgi awaba ubada mak leithokpa ngamlamde Korau workshop ta muk laame wakhan nungaitana unglaga lakpana mahak lambida khangaudana gari mana thongki Korau makokta yam thina soklamki manakta lairamleba miyoi kherana makbu doctor da khudakta pukhatpirame Tombi macha accident thokpagi pau tarduna macha nupi thoibiga loinana hospital da lami hospital yorokpada nurse ama tholaktuna Korau gu mi yaw prain hangle thoibi prap changchenduna sister aikoi Korau gi mini kari takpi gadaba nurse adun haire Korau do makukta yam kana sokhibana haujik
ICU room da lay ma ki se yeng bada lupa lak amadi changani yarga di senpham madu khar thuna pubirak na ba wafam madu tabada thoibi mamitagi mapi taki tholak tuna mamada paw tu tamnami Tombi mahaksu magi machanupana aruba phibam da lebina thawai yamna wajarmi Ishor pu thamoida chetna khoiramjaduna masagi thawai dutadi kanbiyun haijari Tombi machanupida onchil lagaire ibema ai paisa do amukta thiyu ki nabungi manakta chathokta na layu thoibi sukumi hoi ma asumna thoibi doctor da layore Tombi makhoi gi lekai da chatuna paisa hangba matamda kanana su lei kau bhairamde masana phattaba tawrubuna ma ki mateng kanamta degi phanglamde Tombi matamadu dadi khangjare masagi maran mathanta yam penjaramde aduga thamoi sukna su mak kaplami Tombi matungda amu hana phatraba thabakse tawraroina lepkhre Isorna chanbiba haibaduni makhoi gi lekai da leiba miyoi amakhakna mateng adu tawrage haiduna paisa adu pirake adubu Tombi da ngang ba chaibe kya amadi tawre Tombi mina ngang liba kya adu thoina khalludre paisa adu puraga prap korogi manakta lai laiba khabana koro thawai phawbude kalawre adubu mahak wakhan choirba haibado adumadi oire Tombi doctor gi manak changaktuna korogi wa kayam hanglame Doctor ai gi cha koro sibu gyan taba sing ngamlaroidra Doctor na khumlai ine isogi thaujan su yengsi adubu aina thajabadi leir hidaguli changna ina pijabiu aduga haukraba wari kayasu nongma nongmagi tapna leiduna ningsingnaba hotnabiu magi makok asi yam thina sokhibana mahakse matam kharadi gyan tararoi Tombi mit kipi khamba yadna chinthare Doctor na muksuaire ine korausi ngasi yumda pukibe yargani aina hairiba wafam chingdo inena ningthina tawbiyu Tombi phagani doctor haiduna koraubu yumda puthare koraugi manau nupa John mayambagi mataudu ubada maksu thamo yamna kairame mayambana wana yumsigi damak honakiba kaya adu ningsingduna maksu tapna gyan tare thabak kaya amasu sunomduna yumgi mateng tawba hore yumgi hana amotpa leiramba kaya adu tapna asum manglai korogi mapa iboya amasu nisadalai chuduna leiramba kaya adu phatraba thabakne haiba khangladuna yu thakpagi thabak asi tapna thadore haujikti korogi imung yamna phagalaba imung ama oire masida korau khakta mangaire yumgi miyoina wajari mabu farde haiduna lai kaya amasu ningminari